Glava 11. A Gospod reče Mojsiju, još ću jedno zlo pustiti na Faraona i na Egipat, pa će vas onda pustiti. Pustit će sa svijem i još će vas tjerati. A sada kaži narodu, neka svaki čovjek ište od susjeda svojega i svaka žena od susjede svoje nakita srebrnih i nakita zlatnih. I Gospod učinite narod nađe ljubav u Egipćana. I sam Mojsije bješe vrlo velik čovjek u zemlji Egipatskoj, kod sluga Faraonovih i kod naroda. I reče Mojsije, ovako veli Gospod, oko ponoći proći ću kroz Egipat. I pomrijeće svi prvenci u zemlji Egipatskoj od prvenca Faraonova koji šćaše sjedjeti na prestolu njegovu do prvenca sluškinje za žrvnjem i od stoke što je gonac. I će vika po svoj zemlji Egipac, kak još nije bilo, niti će kad biti. Ako sinova Izraelovih, nigdje neće ni pas jezikom svojim mači, ni među ljudima, ni među stokom, da znate da je Gospod učinio razliku između Izraelaca i Egipćana. I doći će sve te sluge tvoje k meni i poklonit će mi se govoreći, idi i ti i sav narod koji je pristao za tobom. I onda ću izaći. I otide Mojsije od Faraona s velikim gnjevom. A Gospod reče Mojsiju, on će vas poslušati, Faraon, ne bih umnožio čudesa svoja u zemlji Egipatskoj. I Mojsije i Aron učiniše sva ova čudesa pred Faraonom, a Gospod učinite otvrdnu srce Faraonu i ne pusti sinova Izraelovih iz zemlje svoje.